Plastik pe anvayir nou. Dan tou seki nou pe aste, ena plastik. Zordi, nou kot Dekade Limite avek Giovanni e Erwin ki pe resikle plastik e pe redonn li enn lot lavi. Erwin, Giovanni, kifer resiklaz plastik? Parski kan nou ti kre lakonpagni, nou ti ena bann problem finans. Nou rant ladan parski zis pou nou kapav pes nou prop prodiksion. Wi. Donk, nou enn konpagni ki pe resikle preske 40 tonn plastik. 40 tonn, non? Ki nou enn lizinn ki nou fer zero waste. Sousi ki nou gagne, se ki se bann masinn spesial. Zot modifie, zot Giovanni oblize modifie bann masinn la parski kifer, li pa, li pou bann gro kontex, alor li pou bann pei eropeen. Ki prosesis resiklaz plastik? Ena le rekiperasion avek le tri ou san tri. Le next step, se kwa? La, kot nou pran li, nou met li dan enn lot masinn, kot nou fer so bann kwison. E se apartir sa prosesis la mem, nou tir preske 50 a 60% dese, inpirte. Apartir de pelletizing, se nou kapav koumans fer tou bann lezot prodwi plastik. Apre resiklaz, ki zot bann prodwi final? Nou fer bann prodwi loranz, prodwi elektrisite pou zot pas dan bann dal, dan bann konstriksion. Epi nou fer osi polypipe. Bann dimoun ki travay la, se plis enn fami. Intern, nou ena set personn, me alexteryer, nou ena omwin enn trantenn personn ki travay avek nou. Local is beautiful.